أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, touzour nou pou get Omar radiallahu anhu enn tipe dan so lavi sosial, setadir kouma li ti pe interact sirtou avek bann dimoun, bann sahaba radiallahu anhum jami'an. Donk, nou get, nou pran de extre zordi dan so lavi. Donk, nou get enn tipe bann leson ki nou ena ladan. Donk, ver lafin, savedir so khilafa, pli presizeman 19em lane Hijri, ti ena bann kanpagn, bann expedision kot bann mizilman finn al lager. Mintnan, enn dan sa bann expedision ki bann mizilman finn al lager la, kan zot pe lager kont Lanpir Romin, e bannla ki zot finn fer, zot finn kaptir kelke bann mizilman. Enn group bann mizilman, e parmi ladan, ti ena enn sahaba ki ti apel Abu Hudhafa, radiallahu anhu. Mintnan, la ki arive, bannla, zot inn inform lerwa ki, savedir parmi bann prizonie, ena sahaba. E la, li bon nou konpran enn zafer. Savedir, kan nou pe koz konsernan sahaba, mem konsernan Lerop, bannla finn koumans tann parle konsernan sahaba, bann explwa ki zot finn fer, kouma Khalid bin Walid, et cetera. E la, lanperer ti bien kontan. Savedir, parmi bann prizonie ena sahaba, li dir bannla koumsa, amenn li ver mwa. E koumadir, kouma nou dir, dan sa lepok la, se bann sahaba finn, koumadir, bann lezand. Mintnan, la, kan bannla finn amenn li ver lanperer, lanperer finn fer enn propozision ver li. Li dir li koumsa, li finn donn li enn lof, enn lof extraordiner. Savedir ki lof sa? Li dir li koumsa, vinn kretien, mo pou donn twa lamwatie mo rwayom. Mazine la, sa propozision ki li finn fer li la. E plis, li dir li koumsa, mo pou marye twa avek mo tifi. Savedir sa propozision ki lanperer finn fer Abu Hudhafa la, li pa finn fer sa ni avek so bann zeneral larme, ni avek so bann minis. Petet ki dan so bann minis, boukou petet ti kontan pou gagn sa pos la avek li, dan so bann larme, e osi bann lezot dimoun, petet ena boukou ki ti anvi marye avek so tifi. E li, ki li dir li, li dir li koumsa, mem si to donn mwa tou seki to posede, e tou seki bann Arab posede, sa pa pou fer mwa rezet relizion de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E tann ki dir li, mem pa enn segonn, mem pa enn batman lizie, enn klindey. E la, li dir li koumsa, a se moman la, lanperer menas li. Lanperer dir li koumsa, mo pou touy twa. E la, ki li finn fer, li dir li koumsa, sa, twa to gete, to deside seki to anvi to fer. E la, ki li finn fer, lerwa finn desid pou pran li, pou met li lor lakrwa, pou krisifie li, atas so lame, atas so lipie. E la, ki finn arive, la, bann arse inn koumans tir kout fles. Me selman, lerwa finn fini donn bann arse la instriksion, on va dir, pa bles li, tir bann, zis fer li per, kouma nou dir. Bannla ki finn fer, bannla finn koumans tir kout fles, fles la, on va dir, pe pas lao so latet, pe pik lor lakrwa la, akote ar so lame, anba so lipie, savedir, kouma nou dir, 360 degre ar so lekor. E apre sa, redemann li ankor, e Abu Hudhafa radiallahu anhu, ki li finn fer, li finn kontign refize. E ena lot riwayat, li mansione ki li dir koumsa, mem si mo ti ena 1000 lavi, to ti pou pran lavi la enn deryer lot, ki ti arive? Mo prefer mor 1000 fwa ki pou vinn kretien. E la, li bon nou konpran enn zafer la. Savedir enn lerwa, devan so bann minister, so bann zeneral larme, tou so bann o grade ki ena, kan, kouma nou dir, Abu Hudhafa pe dir, pou li, kouma dir, sa se enn gran insilt. Kouma dir, non, ditou la. E sa, kouma dir, li irit li, li fer li pli ankoler. Mintnan, e lot kiksoz, enn leson ki nou tire avan nou kontigne, se ki, kan nou get bann mizilman, nou trouv zot tou pe fer namaz, zot tou bann bon dimoun, et cetera. Mintnan, an zeneral, dan oumat, toultan sa finn desann. Nou ena bann moumin, nou ena osi bann mounafik ki fer namaz. Mintnan, kan to pou kone sa bann dimoun ki sinser anver Allah subhanahu wa ta'ala, ki kouraze, kouma nou dir, zot personalite for, terib, ki kouma Abu Hudhafa. Dan enn fason, li ti enn sahaba ordiner li. Kot, dan enn fason, nou pa tann tro bann bel extre apropo li. Ti ena bann lezot bann gran sahaba, kouma Abu Bakr Siddiq, radiallahu anhu, Omar, et cetera. Me Abu Hudhafa, nou pa tro tande. Me la ki arive, kan nou retrouv, kan Allah subhanahu wa ta'ala met zot a leprev, kan ena fitna. La ki arive, la nou pou trouv ki, a se moman la ki zot paret. Savedir, zot bann karakteristik ki zot ena, kouma zot veridik anver Allah subhanahu wa ta'ala. E la, ki li finn fer, imazine, parey kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam de so lepok, kan Rasoul ti pe fer dawa, bann la ti propoz li larzan, bann la ti propoz li pou vinn lerwa Larabi, tou sa bann propozision ki bann la ti propoz li la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki finn fer, li finn turn down, li finn refiz sa bann propozision la. Parey koumsa mem, la, nou trouv kouma dir sa sahaba la. E mintnan, nou get enn lot zafer, enn lot leson ankor ki nou tire, nou get zordi zour, komie sa la gagn dunya, kouma dir, gagn dunya net. Zordi zour, nou, enn lot leson ki nou tire, se ki, komie dimoun, akoz enn bout dunya, ki zot pe fer? Zot pe vann din Allah subhanahu wa ta'ala. E la, ki inn arive aster, e pou Abu Hudhafa, din Allah subhanahu wa ta'ala, se seki pli inportan ki ena dan so lavi. E la ki inn arive aster, lerwa, savedir sa finn irite, li finn pli ankoler. Ki li finn fer? Li finn fer bann la amenn enn gro resipian an kwiv. Savedir, dan sa bann lepok la, dan lepok Omar radiallahu anhu, dan Lanpir Romin, parmi bann fason zot ti pe tortir dimoun, zot ti ena enn gro resipian an kwiv. Zot ti pe met delwil ladan, la zot alim sa. Kan sa, savedir, finn bien alime, delwil la, kouma nou dir, inn koumans pran dife, zot ti pe pran dimoun, zot ti pe met dimoun ladan, zot ti pe bril dimoun vivan. Enn fason tortir osi anmemtan. E la, ki zot finn fer? Zot finn alim sa dife la devan Abu Hudhafa. E parmi bann dimoun ki, sa bann mizilman ki zot ti arete ansam avek Abu Hudhafa, zot finn pran enn, zot finn met li ladan. E kouma finn mansione, a tel pwin ki, imazine la, savedir, so laser koumans karbonize, so laser inn koumans separe net avek so lezo, kouma bann la dir, kouma dir, laser la mem finn brile net. E la, letan lerwa inn remenas li ankor, dir li koumsa, si to pa aksepte kretien, nou pou met twa ladan. E la ki li finn fer, li finn kontign refize e li koumans plore. Ler li koumans plore, la, ki li finn fer, lerwa panse, kouma dir, aster mo'nn gagne. Li dir bann la koumsa, arete, li finn apel li. E li dir li koumsa, kifer to pe plore? La, li dir koumsa, pa panse ki mo pe gagn per pou mor. Li dir koumsa, mo pe sagrin ki mo ena enn sel rouh, mo ena enn sel lavi. Mo ti kontan ki mo ena lavi kantite seve ki mo ena dan mo lekor net an antie pou donn dan semin Allah subhanahu wa ta'ala, sakrifie sa enn par enn. E dan lezot riwayat ankor mansione ki li finn anprizonn li, sa bann zour ki li finn anprizonn li, pa donn li manze, pa donn li bwar, ti pe donn li divin pou bwar ek pork pou manze. E la, li montre nou, savedir so thabat, savedir so determinasion ki li ti ena, so fermte ki Allah subhanahu wa ta'ala finn, kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn rafirm li. E li dir koumsa, mo ti kapav, normalman dan sa ka la, li permet dan mo relizion pou mo manz sa, me selman, zis pou pa donn twa satisfaksion, la pli irite lerwa ankor, li dir koumsa, mo pa pou manze, mo pa pou bwar. Enn fason, li aksepte res koumsa mem. E la, apre sa, ki finn arive, la, lerwa dir li koumsa, kouma nou dir, lerwa, li finn perdi fasad avek li. E la, ki li finn fer, savedir la, koumansman, kouma nou dir, lerwa finn met tou bann kalite of, li finn mont bann pri la ozanser, finn donn li larwayote, li pa'nn aksepte, li donn li so tifi pou manze. E li bon nou konpran enn zafer, si dan latet enn kafir, sirtou seki materyalis, pou li, kouma dir, mind-boggling sa. Kouma, e mo pe donn li tou sa kiksoz la. Kouma kapav sa dimoun la, ki li pe fer, li pe reziste sa, kouma dir, li pa pe kas latet avek sa. E anmemtan, kouma dir, sa, li enn gran insilt. Savedir, la, savedir valer aktiel la. Lerwa la, koumadir, li pe santi li, malgre ki li mem lerwa, li mem ki pran tou desizion, li kapav touy li, me selman ki arive, li santi li anbarase devan tou sa bann dimoun la. E la, nou pou trouv ki, kouma li finn pran pozision, savedir Abu Hudhafa, savedir nou trouv boukou dimoun aster, kan ena pou pran pozision pou Lislam, pou defann din Allah subhanahu wa ta'ala, kan li fer zot backpedal, savedir zot rekile. Me la, nou get bann sahaba, zot, kouma Allah subhanahu wa ta'ala ti fini fer zot tini ferm. Savedir Allah subhanahu wa ta'ala, dan sa bann pozision la, Allah ta'ala li diferansie ant bann veridik ek bann dimoun, kouma nou dir, parfwa souvan to trouv bann dimoun, savedir koze boukou. Me selman kan ariv ler pou fer aksion, to trouv zot, savedir, kouma nou dir, backpedal. E la, ki li finn fer, lerwa dir li koumsa, be, anbras mo fron, mo les twa ale. Savedir, dan enn fason, kouma nou dir, dan so mindset, dan enn fason, li bizin gagn kiksoz avek Abu Hudhafa. E la, Abu Hudhafa, li kalkile enn ti moman, apre sa, ki li finn dir, li dir lerwa koumsa, avek tou seki, pa zis mwa, pa les zis mwa ale, ale, les tou bann ki to finn kaptire ansam avek mwa. Ale, liber bann la osi. Parey, tou sa bann prizonie mizilman la. A se moman la, lerwa ki finn fer, pou li zis gagn sa enn anbrase lor so fron la, ki li finn fer? Li finn les Abu Hudhafa ek bann mizilman ale. A se moman la, ki li finn fer? Abu Hudhafa finn vini, savedir li finn vini, li finn anbras so fron. E la, ki inn arive? Ler li finn fer sa, la, li finn les li ale. Mintnan, kan li finn rant dan Madina avek bann mizilman ki ti ansam avek li, Omar radiallahu anhu, ki finn fer? Omar radiallahu anhu finn gagn sa mesaz, finn gagn enn feedback, enn kont randi ki finn arive. E a se moman la, ki li finn fer? Omar radiallahu anhu, li finn fer apel tou bann mizilman dan Masjid Nabawi, e Omar radiallahu anhu, li finn rakont zot ki finn arive, e apre sa, ki li finn fer? Omar radiallahu anhu, limem an premie, li finn anbras, kouma nou dir, fron Abu Hudhafa, e li finn donn lord ki tou bann mizilman ki zot vini, ki zot bizin anbras so fron. E la, nou trouv, savedir, kouma bann sahaba zot finn pran mawqif. E anmemtan, nou get dan lavi Omar radiallahu anhu, li, kouma li ti azir avek bann sahaba. Mintnan, nou get enn deziem extre. Deziem extre, nou ena enn de bann, parmi bann meyer tabi'in ki ena, se ki nou apel Uwais ibn Amir Al-Qarni, donk, Al-Muradi. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, souvan, Omar radiallahu anhu, se dan so khilafa, toultan li demande, eski ena enn kikenn ki ti apel Uwais Al-Qarni dan bann ki delegasion ki pe vinn fer hajj, ki pe vinn ver Yemen. E la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn mansione la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam koumsa, si to tann parle Uwais ibn Amir Al-Muradi Al-Qarni. Savedir la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn get ki kantite spesifikasion Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou done la. Enn, premie, Rasoul sallam donn so nom, mansionn li par so nom. Deziem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam mansionn nom so papa. Trwaziem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn mansionn nom so tribi. Katriem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn mansionn nom so landrwa. E sinkiem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn mansionn ki pei li ete. Lot deskripsion ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn done, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, sa dimoun la, ofet, Uwais li ki ti ete li, depi tipti so papa inn mor. So mama malad. Savedir, li okip so mama enn fason, li ti pe okip so mama, kouma dir, enn fason extraordiner. E la ki inn arive, fason ki li ti pe okip so mama, li ti ena lalep. E li finn demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa, Allah subhanahu wa ta'ala finn geri li, finn geri so lalep, exsepte grander, kouma dir, enn pies larzan. Savedir, enn pies larzan ki zot ti ena, enn pies dirham ki zot ti ena, 1400 bann ane de sela. E la, e sa, anmemtan, li rapel li, savedir, faver Allah subhanahu wa ta'ala ki finn fer lor li, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn geri. Donk, Rasoul sallam finn donn sa deskripsion la. E anmemtan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn mansione ki li ti pe okip so mama. E la, li bon nou konpran enn zafer, zis akoz so mama, li ti anvi, letan, on va dir, bann la ti vinn dan Yemen, Rasoul sallam ti avoy bann sahaba dan Yemen pou fer dawa, et cetera. Uwais finn aksepte Lislam, li. E li ti dan sa, li ti dan lepok Rasoul sallam, li pa zame resi zwenn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E li, li ti anvi ale, al zwenn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan Madina. Ena mem, on va dir, bann liv listwar mansione ki li finn ale, li finn al dan Madina, me selman kan li ti ale, Sa lepok la, Rasoul sallam finn sorti, li al fer expedision. Savedir Rasoul sallam, li pou fer o minimem, kouma nou dir, de semenn andeor, sa depan ki kote Rasoul sallam, ki landrwa li finn ale. Savedir li ti ena swa, swa pou atann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma nou dir, gagn sa ti sahaba la, oubien akoz, on va dir, so mama, e so mama bien bizin li, so mama ti aveg, savedir montre nou ki, on va dir, enn dimoun ki aveg, ki kalite li depandan, e so mama pa ti ena personn apar li, e so mama finn pran pasians, finn donn li sa permision pou ale la, me so mama dir li, ale vit vit, to retourne vit vit. E la, ki arive, Owais li, zis akoz so mama, ki li finn fer, li finn desid pou, savedir, pa kontign atann, li pa pou kapav kontign atann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pou retourne. E efektivman, kan li finn retourne, savedir zame li finn trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki finn dir Omar li, avek bann sahaba, dir koumsa, kan zot trouv li, dir li, demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou zot, parski kan li demann Allah subhanahu wa ta'ala dua, Allah subhanahu wa ta'ala, li aksepte so dua. E kan Omar, kan li finn vini aster, enn lane efektivman li pou vinn fer Hajj, e Omar radiallahu anhu, efektivman, li pe demann bann la, li dir koumsa, wi, efektivman, me ki to pe rode avek Owais al-Qarni, twa, li parmi nou? Li dir koumsa, sa, li pena okenn valer, li pena soz nanye, sa, kifer to pe rod li? Donk, Omar radiallahu anhu, komansman, li pa finn dir zot nanye, e Omar radiallahu anhu finn ale, finn al rod li, li finn poz li kestion, to mem Owais, to mem to papa Amir, to sorti dan Mourad, to tribi Qarni, et cetera. Kan li finn fini, dir li koumsa, dir li koumsa, to ti pe get to mama, et cetera. Donk la, li finn etone. Omar radiallahu anhu dir li, demann Allah Ta'ala pardon pou mwa. Letan li get Omar radiallahu anhu, li pe gagn riye. Li dir li koumsa, ou enn sahaba, ou finn travers enn bon mazorite, on va dir, ou lavi avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Mwa, mo pa'nn trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Ou pe dir mwa koumsa, demann dua pou ou. Lerla, Omar radiallahu anhu dir koumsa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir nou, inn mansionn to nom, inn mansionn nom to papa, inn mansionn nom to tribi, inn mansionn nom to landrwa. E inn dir nou, bann sahaba, kan nou zwenn twa, dir twa, demann Allah pardon pou nou. E li, li ti enn dimoun ki bien sinp, kouma dir, li pena valer dan sosiete, kouma dir, savedir, parski vi ki ete, li pa ti ena enn gran travay, et cetera, kouma nou finn mansione. E zordi zour koumsa, tann mwa bien aster, tann sa prinsip la, enn regleman la. Konbien dimoun ki ena kas, ki ena pozision dan sosiete, dan fason zot ena tou, seki nou pe koz an term gin materyel, me selman zot pena enn valer devan Allah subhanahu wa ta'ala. E okontrer, konbien dimoun ki nou pa konn zot, nou pa pran zot kont, kan zot pe pase koumsa dan fason, on va dir, nou pa get zot mem, ena ki va dir nou pa fer zot mem sa la, me selman sa bann kategori dimoun la, zot ena enn gran valer devan Allah subhanahu wa ta'ala. E Omar radiallahu anhu, li demann li koumsa, me kot to pe ale? Li dir li koumsa, mo pe al Koufa. Omar radiallahu anhu dir koumsa, eski to pa le mo ekrir enn let pou twa, mo koz ar gouverner laba, va dir pou li get twa bien? Li dir li koumsa, non, savedir li pa tro, va dir, mingle avek dimoun, va dir, al rod kas, rod par isi, par la. Savedir li ti kontan amenn enn lavi bien, bien sinp. Lavi bien, bien modes. E normalman, ena dimoun aster kot fer kouma dir li zwenn enn minis, li korek avek minis, ki li pou fer li, sa kout kouma dir li pou rod enn faver minis, li pou tap laport, et cetera. Savedir, sa, se bann kiksoz ki nou sipoze, bann reper ki nou ena, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou, e bann kiksoz ki ti ena dan Owais, antan ki enn tabi'i, enn de bann meyer tabi'i. E la, ki inn arive, apre sa, apre kelke zour ankor, ti ena enn lot dimoun vinn get Owais ankor, li finn, ti ali parey, vinn demann Allah pardon pou mwa, e ti dan linterval Hajj, savedir Hajj inn fini. Li dir li koumsa, to finn fek fer enn bon aksion la, to kapav demande tomem. E apre sa, enn zour, lerla, Owais finn disparet net. Li finn demann Allah pardon pou li, li finn demann Allah Ta'ala pardon pou Omar, me li finn disparet net. E li, li bon nou konpran enn zafer aster. Se ki, Owais li, li pa kontan ki bann la, on va dir, tou zot kone ki li ete. Savedir, sirtou kan li ti pe demann Allah subhanahu wa ta'ala dua, so dua, li mustajab. Savedir, Allah subhanahu wa ta'ala, li reponn so dua direkteman. Mintnan, la, li bon, sa amenn nou avek enn konsep, seki nou apel wali Allah, ouswa nou apel, seki nou apel karamatul awliya. Donk, Ki vedir bann wali Allah? Donk Allah Taala dir dan Koran, "Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wa la hum yahzanun." Allah subhanahu wa taala, li mansionn sertennman bann wali Allah. Se kouma nou dir an term kreol, napena okenn per lor zot e ni sagrin. Aster Allah subhanahu wa taala, sa ayat Koran la mem, sa dan soura Yunus, ayat 62, 63, 64. Allah subhanahu wa taala, par devan aster, ayat ki vinn apre, Allah Taala definir bann awliya Allah. Allah Taala dir koumsa, "Alladhina amanu wa kanu yattaqun." Bann ki zot finn amenn iman dan Allah subhanahu wa taala, e bann ki ena taqwa. Allah Taala dir koumsa, "Lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah." Zot gagn labonn nouvel dan lavi dunya e dan ledela. Apre sa, ayat Koran la, li kontigne. Donk, nou tradir li literalman kom bann kamarad Allah subhanahu wa taala, bann alie Allah subhanahu wa taala. Mintnan, ena de karakteristik inportan ki sa awliya la ena. Premie, se ki li ena iman, ek deziem, li ena taqwa, e li ena seki nou apel, kan nou pe koz taqwa, ki vedir taqwa? Se ki enn dimoun li per Allah subhanahu wa taala, e sa frayer la, li fer li, li pa enn kiksoz ki li zis dan leker, li aret lamem, non. Li vinn an sirfas dan so lekor, an term aksion, li vinn an pratik, kot li pous sa dimoun la pou fer bann obligasion, bann sunna, bann aksion, bann lord ki Allah Taala finn done, bann sunna ki Rasoul sallam finn done. E lot kote, aster, li fer sa dimoun la res lwin avek bann kiksoz ki haram, bann interdiksion Allah subhanahu wa taala, e bann kiksoz ki makrouh. E savedir, li ena, li ader strikteman a komannman Allah subhanahu wa taala, ek li res lwin avek bann interdiksion Allah subhanahu wa taala. Li kone ki ninport kot li ete, savedir mem sirtou kan li tousel, ki Allah subhanahu wa taala, li pe get li. Donk, Abdullah ibn Mas'ud, li dir, li pe koz konsernan awliya, li dir, se bann ki kan to trouv zot, zot fer twa mazinn Allah subhanahu wa taala, savedir par zot bann bon aksion, par zot bann konsey, par zot bann parol, et cetera. E kan nou pe dir kamarad Allah subhanahu wa taala, degre kamaradri Allah subhanahu wa taala, li pa parey pou tou dimoun. Savedir, nou pran par exanp enn dimoun dan enn klas. Pou zis nou kapav konpran lexanp la, apre nou rant lor Allah subhanahu wa taala. Nou pa kapav konpar dimoun avek Allah subhanahu wa taala, hein. Donk, fer kouma nou dir enn dimoun, mazinn kan nou ti dan lekol. Si dan enn klas ena 30 zanfan, an zeneral, 30 klas, se to bann kamarad, to bann kamarad de klas. Me selman, sak kamarad la, li pa parey, ena kiksoz ki to pou share enn tipe plis to privacy avek li. Savedir sa, antan ki insan. Mintnan, an term ant kreater avek kreatir, kouma li fonksione, se par rapor a nou lobeisans anver Allah subhanahu wa taala. Savedir, pli enn dimoun li obeisan anver Allah subhanahu wa taala, savedir li exekit Allah subhanahu wa taala so bann lord, plis Allah subhanahu wa taala, li kontan li, e osi parey, se pli sa dimoun la li res lwin avek dezobeisans Allah subhanahu wa taala, parey, Allah subhanahu wa taala, li pli kontan li, savedir tousala li vinn par rapor a so laderans avek din Allah subhanahu wa taala. Mintnan, nou akida, se ki nou krwar dan bann wali Allah subhanahu wa taala, e nou dakor osi ki zot kapav fer bann mirak, me selman exsepsionel li. Li pa kouma dir, li kouma bann profet, me mem bann profet, kan zot ti pe fer mirak, li pa ti, mirak ki ete, se enn kiksoz ki enn tipe dan or kontrol insan, insan li pena sa kapasite pou fer sa la. E sa, Allah subhanahu wa taala mansione ki napena personn ki pou kapav fer enn mirak exsepte par permision Allah subhanahu wa taala. Savedir zot ena enn pozision, bann wali Allah, zot ena enn pozision spesial kot Allah subhanahu wa taala. Mintnan, nou ena bann regleman konsernan bann wali Allah. Donk, premie regleman, se ki nou pa gagn drwa demann dwa avek zot e nou pa gagn drwa demann zot led, proteksion, asistans. Savedir tou bann karakteristik, seki nou apel rububiyya, seigneurie Allah subhanahu wa taala, tou bann karakteristik uluhiyya, savedir bann karakteristik divin, bann ibadat ki nou fer ki zis pou Allah subhanahu wa taala, nou pa gagn drwa kanaliz sa ver zot. Sa, premie. Deziem, se ki, deziem regleman, fason ki Shaytan, dan listwar nou trouv sa touletan, li finn fer bann dimoun devie avek din Allah subhanahu wa taala, se exazerasion konsernan bann wali Allah, konsernan bann dimoun pie, konsernan bann salihin. Sa, deziem. Savedir, toultan kan enn dimoun, li pou exazere ladan, la ki pou arive, lerla, a se moman la, li pou devie dan semin Allah subhanahu wa ta'ala. Lot regleman ankor ki nou ena, se ki nou ena bann extrem konsernan wali Allah. Nou ena bann ki va dir ki pa rekonet wali Allah, ki pa donn zot zot due, zot recognition, pa kontan zot, denigre zot, et cetera. Kouma nou gagn bann Khawarij, e osi nou ena osi bann Mu'tazila, ki zot pa donn zot valer. Get par exanp, bann la zot, zot pa konsider mem bann sahaba, savedir bann ki finn lager avek Ali radiallahu anhu, Muawiya radiallahu anhu. Savedir zot pa konsider sa bann sahaba. Savedir zot pa konsider Ali radiallahu anhu kom enn sahaba, zot pa konsider Muawiya radiallahu anhu kom bann sahaba. Nou ena enn deziem extrem aster, ki zot, zot donn sa bann wali Allah la bann karakteristik, kouma dir, divin. Par exanp, nou get dan bann Shia, nou ena enn group ki apel Ithna Ashariya, savedir zot 12 imam ki zot ena. Zot ena ki pran sa bann imam la lao bann profet. Savedir zot exazere. Mintnan, konsernan karamat al-awliya, ena bann mirak ki parfwa exsepsionel ki zot kapav fer dan zot lavi. Donk, bann savan, zot definir, zot dir sa, zot definir karamat al-awliya, zot dir koumsa, amrun khariqun lil ada. Zot kapav fer bann kiksoz ki extraordiner. Kouma dir an term kreol, bann mirak, yujrihillah ala yadil wali li izhar sharafihi. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala, li permet sa kiksoz la, sa napa okenn kiksoz ki arive ki pa permision Allah subhanahu wa ta'ala. E Allah subhanahu wa ta'ala, li montre sa so nobilite. Mintnan, dan din Allah subhanahu wa ta'ala, ena trwa kategori mirak. Premie, nou ena seki nou apel li ayat, oubien burhan, oubien mu'jiza, seki nou pe koz konsernan bann profet. E la, sak mirak ki nou pou mansione, li pa parey. So lobzektif, li pa parey. Donk, premie, nou ena seki bann profet ki fer Allah subhanahu wa ta'ala finn permet zot pou fer bann mirak, se pou montre sidq da'watihi fi risala wa nubuwa. Seki sa dimoun ki pe vini an kestion la, se enn dimoun, bann profet ki li a, se bann mesaze Allah subhanahu wa ta'ala. Savedir, sa mirak la, li afirme ki sa bann la vremem se bann mesaze Allah subhanahu wa ta'ala. Parski fer, boukou dimoun, malgre ki mem bann profet la, si inn fer mirak, li la, si ena dimoun ki pa finn krwar zot. Savedir, sa mirak ki zot fer la, sa li montre ki vreman se bann profet, ki zot dawa, li veridik, ki vreman Allah subhanahu wa ta'ala, li finn anvway zot. Get par exanp, Allah ta'ala dir koumsa konsernan Mousa alayhi salam, Allah ta'ala dir koumsa, "Wa laqad atayna Mousa tis'a ayatin bayyinat." Nou finn donn Mousa alayhi salam nef sign, nef gran sign ki bien, bien kler, savedir anver so pep. Savedir, nou ena, par exanp, enn ladan, li ti pe anvoy so, li zet so baton anba, so baton vinn serpan. Enn lot ankor, par exanp, li ti pe pran so lame, li ti pe met anba so lebra, so lame ti pe eklere, kouma dir, ena lalimier dan so lame, et cetera. Koumsa mem, Allah subhanahu wa ta'ala ti donn li nef sign, savedir, anmemtan, bann la zot kapav konvinki. Donk sa, nou ena enn kategori. Mintnan, nou ena enn lot kategori, aster, seki bann sorsie, zot fer, seki nou dir, zot fer mazik. Zot fer lasorselri. Savedir, ena ki to kapav trouv zot anvole, ena ki trouv zot mars lor delo, ena ki, savedir, ki li kapav predir lavenir, et cetera. E la, Imam Ibn Qayyim, li dir koumsa, kouma to pou kone, to pou detekte ant seki koz enn mirak ki enn wali Allah li fer, ek seki sa bann sorsie, bann mazisien, zot fer. E la, li bon nou konpran zafer. Dan din, ena bann dimoun ki degiz an imam. Savedir ki swadizan Allah inn donn zot enn don, e ena mem ki fer khoutba tou. Savedir, me selman se bann sorsie. Me selman se bann sorsie, se bann sarlatan. Donk, premie regleman, seki, premie, seki Imam Ibn Qayyim dir koumsa, seki zot bizin fer sink fwa swalat par zour avek jamaat. E nou pran lexanp, ena, kan nou pe koz sa bann sorsie, bann sarlatan la, ena ki li pa fer namaz ditou. Li pa fer namaz, ouswa li pou fer namaz zis tahajjud, ziska minwi. De tel fason, li ador Seytan li. Parski ki namaz ki Allah Taala finn met obligatwar? Se sink ler namaz. Allah Taala pa met le namaz minwi obligatwar. Donk, sa, enn. Premie. Deziem aster, seki so dawa, li bizin kontan, li kontan Lislam, li kontan pou pratik Lislam. Kan to pe get limem, li ankouraz twa pou pratik Lislam. Li pa, kouma dir, enn dimoun ki so bann lansegnman, li vinn alankoz, savedir, an zeneral, ki to trouve, An zeneral, dan enn fason, to kapav trouv li enn mizilman. Me to pou get, to pran kont so lansegnman, ena boukou bann kiksoz ki vinn, ki pa align avek Lislam, ouswa li vinn an kontradiksion avek din Allah subhanahu wa ta'ala. Savedir, li bizin kontan sunna, li bizin pratik sunna, li bizin ansegn sunna. Fode pa li al a kontradiksion sa kiksoz la. Sa, deziem. Trwaziem, se ki li kontan, li ena enn lamour spesial pou bann ki pratik din Allah subhanahu wa ta'ala. E sa dimoun la, fode pa li, li bizin invit touletan, li pran dimoun, li konekte ver Allah. Li pa, kouma dir, invit ver limem. Donk, boukou sa bann sarlatan, nou pe koze sa bann sorsie la, ki zot fer, zot prezant zot mem, kouma dir, enn wali Allah. Savedir, zot pa invit ver zot, enn wali Allah, li zame dir kouma enn wali Allah, li. Si arive, to'nn kone, to'nn kone. Me li, zame li pou prezant limem kom enn dimoun ki extra pie. Sa, enn, parey kouma nou get, par exanp, dan lavi Owais Al-Qarni, kan bann la ti pe kone ki ti pe fer, ti pe kit landrwa la, ti pe ale. E get kan Omar la dir li koumsa, be, mo donn twa enn let, twal Koufa, et cetera. Li dir li koumsa, non, mo pa bizin, mo viv enn lavi sinp, mo ok, I am okay with that. Donk, sa enn. Savedir, li ki li vinn fer, li, swadizan, li prezant li koumsi li finn gagn don. E ki li fer, ouswa li kapav prezant li kouma dir, kan to pou dir li koumsa, be, to ena get entel, entel, li prezant lot imam la kouma dir li pa konn nanye, ouswa travay ki li finn fer la pa bon, ouswa travay ki li finn fer la manke, ouswa imam la pena don. Li prezant limem tousel ki li ena don. Savedir, li pa konekte dimoun avek Allah subhanahu wa ta'ala, li pe konekte dimoun avek limem, kouma nou dir. Donk, koneksion se avek Allah subhanahu wa ta'ala, se ki touletan ki nou bizin fer, se shifa Allah ki done. Gerizon se Allah subhanahu wa ta'ala ki done, li pa trouv dan nou lame. Nou, nou zis enn mwayin. Parey kouma enn dokter. Dokter, li koumans par pran tel medsin, li kanaliz twa. Parey. Vre, veritab shifa, se zis Allah subhanahu wa ta'ala ki done. Parey kouma Allah Ta'ala dir dan Koran, "قل هذه سبيلي ربي أدعو إلى الله على بصيرة." Dir sa, se mo semin, semin se sirat al-mustaqim, nou pe koze ladan. أدعو إلى الله, mo pe invit ver Allah subhanahu wa ta'ala. Kan nou pe dir على بصيرة, lor klervwayans, lor konesans. E konsernan bann wali Allah, zot, diferan ki ena ant zot ankor avek enn sorsie, se ki enn sorsie, li, ninport ki ler, dan fason, a tou ler, li kapav mars lor delo, li anvole, et cetera. Me tandis ki enn wali Allah, li, nou trouv li souvan, li kapav fer bann mirak, se zis dan bann sitiasion, kouma nou dir, spesifik. Get, par exanp, kan Mousa alayhi salam, li ti pe pran so baton, li ti pe fer li vinn serpan. Pa a tou ler ki li ti fer sa. Ouswa li pa dir, "Hey, to kone, mo fer mo baton vinn serpan." Li pa ti koumsa. Mem lezot profet, kan zot finn fer mirak. E la, bann erer ki bann lemann fer sa. Savedir sa bann regleman la, li permet nou pou detekte, kouma nou finn dir, se ki ena ki zot fer, zot panse kan enn dimoun la, li pe mars lor delo, savedir sa enn prev ki sa dimoun la, li ena enn don. Donk, mezir la, li pa koumsa. Li pa mezir par mirak ki li fer. E lot kiksoz ankor ki nou ena, se ki zot kapav, bann awliya, par permision Allah subhanahu wa ta'ala, zot kapav fer bann vre mirak. Ena, par exanp, dan listwar, to trouve ki, va dir, zot finn vinn invizib. Savedir, kan ti ena lager, tousala, va dir, bann lennmi pa finn trouv zot. Savedir, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn fer sa, ki fer? Pou montre zot nobilite e zot plas spesial kot Allah subhanahu wa ta'ala. Lot regleman ankor, se ki لا تثبت الكرامة إلا لأهل الإيمان والتوحيد. Donk, karama, li pa afirme, exsepte pou bann dimoun ki swiv Koran ek Sunna e ki swiv tawhid. Savedir swiv kalima la ilaha illallah. Savedir, dimoun la, to pa konn li, li ouvertman, li tranpe dan bann pese flagran, savedir pa dimoun la, li enn soular, li komet ladilter, et cetera. Savedir, si enn dimoun, to trouv li, va dir, li pe fer sa bann move gran, gran pese la, apre sa, zot montre twa ki va dir, li enn wali Allah. Donk, kone ki enn sarlatan. Lot regleman ankor, sa regleman bien inportan. كن طالبا للاستقامة لا طالبا للكرامة. Donk, nou lobzektif ki ete lor later. Allah Ta'ala, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Allah Ta'ala finn kre nou pou ador li. Li pa finn kre nou pou vinn wali Allah, li. Allah Ta'ala, so lobzektif kreasion, okenn sahaba pa finn demann karama, zot pa finn demann, va dir pou fer bann mirak, "Oh Allah, fer mwa kapav fer tel mirak, fer mwa kapav." Nou pa trouv sa dan lavi bann sahaba, ni dan lansegnman Koran, ni dan lansegnman Sunna. Nou dir ena li selman, nou dir ena li. Me selman, mem bann wali Allah, zot pa demann Allah subhanahu wa ta'ala. Ariv zot bann sitiasion kot Allah subhanahu wa ta'ala, li fer bann kiksoz pou zot. Donk la, ki arive, savedir fode pa sa vinn nou lobzektif. Lobzektif ki ete, se aprann din Allah subhanahu wa ta'ala, pratik li, ek demann Allah subhanahu wa ta'ala 17 fwa par zour pou ihdina siratal mustaqim. Donk, la ki arive, selwi ki si arive, li fer sa vinn so lobzektif, savedir li pe al a lankont de lansegnman de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E donk, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn donn nou lord pou demann dua. Dua avek Allah subhanahu wa ta'ala, ek pou tini firm lor semin drwa. E selwi ki va dir li fer sa, kan li vinn so lobzektif, sa kapav vinn enn fitna. Kot li kapav, li fer sa dimoun la, li al devie sa dimoun la. Donk, par exanp, ena ki li al dan lafore, san manze, san bwar, sipa komie zour li res dan lafore. Apre sa ki arive, li retourne. Savedir li montre ki swadizan li enn wali. Savedir la ki arive la, savedir li finn fini devie avek lobzektif din Allah subhanahu wa ta'ala. Okenn profet pa finn fer sa, kot pa dan lafore, pa pou zis al montre dimoun, to kone, gete mo pe ale san manze, san bwar, al dir mwa enn wali. Savedir li pe, la ki arive la. Li, se enn dawa ki li pe fer, li pe invit ver limem. Savedir pena okenn nesesite pou li ale, pou li ale la. E la ki zot fer, zot fer serpan mars lor zot. Swa zot res parmi serpan pou zot mont. Antan ki swadizan ki zot enn bann wali. Savedir seki finalman ki arive, riya rantre, se nou apel sa bann attention seekers. E lot regleman ki nou ena ankor, ليس من ظهر على يديه الكرامة يكون أكرم وأفضل ممن لم يجر على يديه. Donk, si arive enn dimoun, arive vremem enn dimoun pie, enn dimoun ki bon, li swiv Koran, li swiv Sunna, li kontan. Li kontan Koran, Sunna, li kontan, on va dir, bann dimoun ki pratik din Allah subhanahu wa ta'ala. Sa pa ve dir aster, fer kouma nou dir vremem enn wali Allah, me sa pa ve dir ki li meyer ki bann lezot dimoun. Sa pa ve dir ki li meyer ki bann lezot dimoun. Nou pran lexanp, nou pran pli zoli lexanp ki ena. Nou get par exanp dan lavi Omar radiallahu anhu, ena bann kiksoz ki, mem Omar radiallahu anhu, nou kone ti enn wali Allah, Abu Bakr Siddiq, pli gran wali Allah, savedir dan sa oumma la, se Abu Bakr Siddiq. Savedir, ena kiksoz ki Omar radiallahu anhu finn fer, ki Abu Bakr Siddiq pa'nn fer. Ena kiksoz ki, bann mirak ki Omar radiallahu anhu finn fer, ki Abu Bakr Siddiq pa finn fer. Par exanp, li lor minbar, ti ena enn larme, nou deza fer li, kot li pe dir li koumsa, get tel plas, tel plas, va dir, bann la pe kasiet, bann la pou vinn atak twa. Omar radiallahu anhu pe koze lor minbar, bann la finn tann li dan landrwa kot bann la zot ete, si mo, bann la swa ti dan Sham oubien dan Irak, enn ant de, mo imazine. Kan Omar pe koze dan Madina, bann la finn tann li laba. E efektivman, kan zot finn ekout so konsey, sa finn fer zot gagn lager. Me Abu Bakr Siddiq, li pa finn fer sa. Me donk, kan Omar finn fer sa mirak la, eski ve dir ki Omar aster li vinn meyer ki Abu Bakr Siddiq? Non. Enn lot lexanp ankor, ena bann tabiin ki zot finn fer bann, zot finn gagn bann karamat avek Allah subhanahu wa ta'ala, zot finn fer bann mirak ki bann sahaba pa finn fer. Nou pran enn lexanp. Nou ena, par exanp, Abu Muslim al-Khawlani. Savedir parmi bann gran tabiin ankor, bann la ti pran li, zot ti zet li dan dife. Parey kouma Ibrahim alayhi salam, dife pa'nn bril li. E nou pou trouv sa ki, lor boukou sahaba, bann sahaba pa finn gagn sa. Zot pa finn gagn sa tes la. Me eski ve dir kan li finn ariv sa, li finn gagn sa, li vinn meyer ki sahaba? Non. Savedir sa, fode ki, va dir, nou ena reper dan nou latet. Fode ki, va dir, nou konn klasifie bann masala. E savedir ninport ki enn dimoun, li fer bann sertenn mirak, la ki arive, se enn faver Allah subhanahu wa ta'ala. E sa ki ete, نقول هنا بعض مقاصدها ليس كل مقاصدها. E sa, li kapav montre kelke parmi bann lobzektif sharia, me selman li pa tou lobzektif. Savedir, kan sa dimoun la, li finn fer sa, kouma nou finn dir, li pa neseserman ki oblize li vinn meyer ki zot tou. E lot kiksoz ankor, lot regleman, الكرامة برهان على صدق النبي صلى الله عليه وسلم. Sa bann karamat ki enn dimoun li fer la, sa li pe montre ki ete, se li pe montre ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so mesaz, li veridik. Parski ki fer, kan sa dimoun la, li swiv sa mesaz la, li pratik din Allah subhanahu wa ta'ala, se a se moman la ki li kapav fer sa bann mirak la. Enn dimoun ki dan deviasion, li pa pou kapav fer sa bann mirak la, karama la pa pou ariv lor li. Enn dimoun ki finn fer bida dan din Allah subhanahu wa ta'ala, oubien enn dimoun ki pe swiv enn semin dalal, savedir legarman, tousala, li pa pou kapav. Fode li swiv zis ki ete siratal mustaqim. E lot kiksoz ankor, se ki kan enn dimoun li resi fer sa bann mirak la, ki arive, li bizin, fode pa ki li atribie sa mirak la ver limem. Li bizin ena imilite, modesti, li bizin montre shukr, savedir remersiman anver Allah subhanahu wa ta'ala, avek hamd, savedir li praise Allah subhanahu wa ta'ala, e sa dimoun la, li bizin ena seki nou apel modesti, imilite dan li. Fode pa ki, get par exanp, Dhul Qarnayn. Dhul Qarnayn, li finn fer enn baraz ki personn oparavan, avan li zame inn fer, e ziska kapav personn pa pou kapav fer. Savedir kot li inn kouver de montagn, kot ena enn popilasion net, li blok zot par permision Allah subhanahu wa ta'ala. E kan li finn fini fer sa, ki li dir, li dir, "Qala hadha rahmatun min Rabbi." Li pa dir, "Zot kone, mwa, mo'nn fer sa. Zame personn pa'nn fer sa. Mwa ki'nn fer sa." Zame li dir sa. Ki li dir, sa se enn rahmat depi Allah subhanahu wa ta'ala. E dernie regleman ki nou fer konsernan karama, e se ki karama, pli gran karama ki ete pou enn mu'min, se ki Allah Ta'ala finn donn li gidans. Pli gran karama, pli gran mirak, kouma nou dir, savedir ki Allah Ta'ala, li vreman, li kontan enn insan, se ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li iman. Sa pli gran kiksoz ki ena. Tou seki vini, vini apre. Tou seki vini, li vinn apre. Savedir sa karama, sa mirak ki li pe fer la, li pa osi inportan ki sa ti bout iman la. E akoz sa mem ki sa bout iman ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou la, enn dimoun ki bizin fer touletan, demann Allah subhanahu wa ta'ala ki ziska li mor, ki Allah subhanahu wa ta'ala li prezerv li, ki Allah Ta'ala li prezerv nou iman. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Jazakumullahu khairan.